Okey, yang berbahagia Datuk Dr. Mahendra Singh, Nahar Singh selaku Koordinator CDL, penyampai snippet hari ini, Wan LC Sharon Hidup, penyelaras CDL Sabah dan rakan-rakan guru CDL semua. Okey, bertemu kita sekali lagi ke CDL Hands-on Online Session sesi ke-19. Okay, dan saya Lily Sintum dari BPD Kuala Kinabalu akan menjadi moderator anda pada hari ini. Okay. Sesi resmi kita akan bermula tepat pada jam 3 petang dan untuk mengisi ruang menunggu ini secara lebih bermakna, seperti biasa kita ada sesi perkongsian pendek daripada seorang tokoh pendidikan yang sangat dikagumi dan disegani, iaitu Datuk Dr. Mahendra Singh. Beliau juga merupakan salah seorang daripada koordinator Connecting Dot Learning. Okay. Dan sedikit latar belakang mengenai Datuk Dr. Mahendra Singh. Beliau merupakan seorang bekas guru, pensyarah yang dan juga bersara sebagai pengarah Institut Emiluddin Baki Kementerian Pendidikan Malaysia. So, kini beliau merupakan penasihat pendidikan bebas dan fellow penyelidik kanan dengan Pusat Pengajian Pendidikan University Nottingham, Malaysia. So, malahan individu hebat ni telah dipilih untuk menganggotai Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan MPPK bersama-sama Datuk Dr. Amin Salim. So, baiklah, tanpa membuang masa, dipersilakan Datuk Mahendra Singh untuk menyampaikan sesi snippet Reflects On yang bertajuk Educational Research Scientist. Dipersilakan Datuk. Terima kasih Puan Lily dan selamat sejahtera dan selamat petang semua kerana dapat bersama pada petang ini, petang hari Khamis ini. So, saya nak ke slide pertama kita ya. Tidak boleh dinafikan ya bahawa pendidikan ya tanpa kajian, tanpa research ya, penyelidikan, kita mungkin sukar nak melihat hala tuju. Maka adalah amat penting untuk sentiasa kita pendidikan disokong oleh penyelidikan, oleh kajian. Di setiap negara kita pergi, mereka mempunyai kemungkinan besar ada Educational Research Institute yang akan menjalankan pelbagai jenis kajian. Hari ini kalau kita ada isu seperti kenapa kanak-kanak selepas 6 tahun di sekolah rendah masih lagi menghadapi masalah untuk membaca. Mungkin kita tertanya, tapi perkara ini boleh kita kaji secara saintifik. So, pelbagai buku ditulis tentang educational research dan kita bukan kurangnya saintis berbanding dengan saintis ya lain dalam bidang fisiologi ke bidang biologi dan sains-sains lain yang lain. You are an educational research scientist kalau anda berminat dalam bidang educational research. So, sebentar lagi akan saya kongsikan satu video dan individu dalam video ini akan menjawab beberapa soalan ini. What does an educational research scientist do? How do I become an educational research scientist? What courses should I take to become an educational research scientist? Kita tidak boleh jadi saintis tanpa mempunyai ilmu yang diperlukan. Dari segi konten dan juga dari segi kaedah kita menjalankan kajian atau penyelidikan. What is the future outlook? Do we really need educational research scientists? What is the work environment bila anda jadi seorang educational research scientist? Di Malaysia, di bawah Kementerian Pendidikan, kita mempunyai EPRD, Educational Planning and Research Division, yang sentiasa menjalankan pelbagai jenis kajian. Di banyak institusi pengajian tinggi, universiti kita, pihak profesor dan pelajar yang mengikuti pengajian di peringkat sarjana dan juga di peringkat Dr. Falsafah menjalankan kajian. So, pelbagai jenis kajian dijalankan. Tapi kita jangan lupa bahawa kajian itu sebolehnya kalau bagi kita yang dalam bidang pendidikan, it is more for research for development, research for improvement of the education system. So that's why
begitu pentingnya educational research scientist dan tugas? Dan adakah kita boleh jalankan educational research di peringkat PPD, JPN atau maupun di sekolah? Jawapannya adalah ya. Kerana latihan kita adalah penting. Apa bezanya latihan perguruan kita berbanding dengan negara seperti Korea Selatan dan Finland umpamanya? Di Finland, guru diajar tentang asas-asas penyelidikan dari peringkat sarjana muda dan mereka terus sambung ke peringkat sarjana. So, bila individu ini menjadi cikgu setelah mendapat ijazah sarjana, mereka telah mempunyai kompetensi dan kemahiran untuk menjalankan kajian di peringkat sekolah. Kenapa? Kajian itu bukan kerana mereka nak jalankan kajian, bukan untuk kenaikan pangkat dan sebagainya. Tetapi kajian atau penyelidikan itu adalah untuk membantu guru supaya beliau boleh membawa amalan-amalan baru atau mengetahui apa sebenarnya sebab musabab berlaku sesuatu fenomena dalam kalangan murid atau dalam sistem pendidikan. So research has got a very bigger macro meaning, maksud yang lebih besar dari hanya untuk kita dapat ijazah sarjana atau PhD kita. Saya masih ingat profesor saya untuk PhD, beliau berasal daripada negara Ghana. Nama dia ialah Profesor Ernestiko Lamy. Dan dia kata, remember, Mehanda, said, a PhD is the beginning of your research career, not the end. It's the beginning. So bagi kita, bila kita dah mengikuti pengajian di peringkat sarjana, itu adalah satu permulaan. So mari kita sama-sama dengar apa yang diutarakan oleh educational research scientist ini. Azwani boleh tolong tayangkan? Hi, my name is Carol, and I work as an educational researcher for a large not-for-profit educational organization. So educational research in a broad sense is just using research methods and statistics to answer education-related questions. Questions about students and student learning and what relates to student learning, teachers and teaching, and classrooms, schools, or school systems. So as you can imagine, it's pretty broad. For me, a typical day is consisting mostly of project work, project-related work. So at any given point in time, I am working on anywhere from 3 to 5 different research projects. So what I do in a given day is dependent on where I am in the research process for each of those projects. So I might be in meetings for a portion of the day where we're talking about research question and brainstorming ideas, or talking about what research design would be the most appropriate to answer those questions. I might spend some time collecting data, either finding or administering surveys or questionnaires, or conducting focus groups or interviews if we're collecting qualitative data. I might spend a portion of my day at my computer, at my desk, analyzing data once we've got it. If we either are using qualitative data analytic techniques, or we're using some kind of statistical software to help us analyze quantitative data or numeric data. So that requires me to be at my desk. At that point, if the project's a little further along and we've already run our analyses, I might spend my time interpreting the results, writing reports, or creating presentations that we'll use to present the results of the study to someone else. So it's pretty varied, and I would say that takes up the most of my day, the largest portion of time during my day.
However, there's a smaller portion of time that's more kind of logistical things. So checking my email, responding to email, making phone calls, filling out timesheets. We have to keep track of how much time we spend on each project for budgeting purposes. So that's a much smaller but still a part of my day. In terms of the work week, I work anywhere from 40 to 45 hours on a given week. I don't typically work nights and weekends, but I do occasionally if I've got, a couple deadlines coming up and I'm not going to meet them, or if I have a report that I need to finish, I will work at night or on a weekend to get that finished up. But overall, I don't normally work more than 45 hours a week or so. Our business hours officially are 9 to 5:30, but my office where I work is pretty flexible. I like to come in around 7:30 and leave around 4. I have colleagues that come in at 9:30 and leave around 6. So depending on where you work, you might have more or less flexibility as to your work hours. In terms of stress level, I would say that my job is moderately stressful, and that stress mostly comes from having deadlines and the fact that my projects are, I'm kind of in charge of my own projects, so I'm in charge of them getting done on time within budget. So there's a moderate amount of stress related to that. I would imagine it's not nearly as stressful as a job where your pay is tied to what you produce, like a sales job or a medical doctor. We're not saving lives, but to the extent that I want to do a good job and want to get things done on time, it is moderately stressful. So to get a job as an educational researcher, you need at least a bachelor's and master's degree. Now, some companies won't hire researchers that do not have a PhD, and those that do, your options are going to be a little bit limited in terms of what you're asked to do and your opportunity for career growth. So I would say that if you're at all interested in this type of job, go ahead and plan towards working towards a PhD. Now, in order to be prepared for this type of job, you'll need a PhD in an area like research, evaluation, measurement, psychometrics, or related fields. My degree is in assessment and measurement, and it had a very heavy emphasis on research methods, research design, data analysis, and applied statistics. So degrees that emphasize those things are going to be good bets for you. Most of the time, these degrees are either in psychology or education departments, so as you're looking at them, you might want to look there. But there are certainly some other degrees that are relevant. Education or sociology are also good options. In terms of bachelor's and master's degrees that will prepare you for this PhD program, they're also going to be in similar areas: psychology or education, sociology. I've even got colleagues who have degrees in computer science or economics. So all of those are options if you're considering this as a career path. Now, there aren't any licensure or certification requirements for this type of job, but there are things that you can do while you're in school to help you get ready for this type of job. When you're an undergraduate, I would say absolutely get involved in a professor's research while you're there. This is going to give you a great opportunity to try research out, see if you like it, and help you begin to build those skills. It's also going to help you get into graduate school. A lot of times graduate programs can be pretty small and fairly selective, so if you've already begun developing those skills, it's going to make you look more attractive to graduate programs. Now, once you're in grad school, continue to look for ways to practice your research skills and apply what you're learning in class. Do research with your faculty members, with other students. If you have the opportunity, look for internships. A lot of research and testing organizations offer internships to graduate students, and it's a great way to get out in the real world, see what it's really like, continue to build those skills, and also network with folks who eventually might be hiring. So these internship opportunities really look very attractive to potential employers.
So one of the best things about my job, and one of the things that I like the most about it, is the fact that I have a lot of variety. As I said, at any given point in time, I'm working on anywhere between 3 and 5 different projects at once, and I really like the fact that I can do one thing in the morning and then shift gears and work on something completely different in the afternoon. So I'm not doing the same thing all day, every day. It definitely is interesting. It keeps me interested, it keeps me on my toes, and I really like that. The other thing that I really like about my job, and I would say this is one of the best things, is the fact that it might have some kind of positive impact on students. It might make a difference. It might improve education in some way, and that for me is really fulfilling and gratifying, and I really like that about my job. Now on the flip side, there are some things that are not so great. And one of those is the fact that it can be difficult to handle multiple projects at once. I know I just said that this is one of my favorite things, but it also can be challenging to shift gears. Sometimes I feel like I'm spread a little bit too thin. It's hard to juggle more than one thing at once. It just means you have to have really great time management skills. I would say that there are also some challenges associated with the fact that I work in a corporate setting, and one of these challenges is the fact that we're not necessarily as free to decide what we work on as, say, a professor who's worked at a university or a college who's working on their own research. So we don't necessarily get to decide what we work on. Rather, our research projects come from a need that has to be met. So it's not necessarily as free as some other places where you might work on research, but you know, it's for the most part, it's still very interesting and worthwhile work. As for final advice for someone who's considering this type of job, I would say a couple things. First and foremost, get involved in research as early as possible. This is really going to give you the best opportunity to see if you like it and to start developing those skills that you'll need in this type of job. Second, I would say if you can, learn about what's going on in education at a large scale. You know, take a look at the educational policies that are out there. A lot of times research is driven by policy, so if you understand that, you're going to have a better understanding about why you're doing the work that you're doing and why you're answering the types of questions that you are. And finally, one last bit of advice would be to stick with it. This job requires a lot of schooling. You're going to need a bachelor's, you're going to need a master's, you're probably going to need a PhD, and that takes a lot of time. And it's going to be difficult, it's going to be hard at times, sometimes it might feel impossible, but it's completely doable if you just stick with it. And you know, at the end of the day, it's a really fulfilling career, so it's worth the effort. So, ladies and gentlemen, saya tahu bahawa you are not going to be embarking specially on a research career. Yes, but you can end up liking research dan buat research dalam kumpulan kecil dan sebagainya. And but if any of you are interested in this, then places like setiap bahagian you have research. I don't know whether in JPN you have a unit that's looking into research on education. So that is something that you can look into for yourself for a long term, right? And next slide, please. So are there issues? There are many issues that can be researched in education. Simple, I just identified some. Penguasaan 3M, obesity among students, the weakness in grasping concepts in certain subjects, for example, mathematics. What are the best practices for PDP? Stress among teachers, incidence of lifestyle diseases among teachers, and then kesesuaian kurikulum mengikut tahap dan umur. So pelbagai jenis kajian. Tapi if you remember what she said just now, that what she enjoys is when the research, kajian atau penyelidikan yang dijalankan, dapatan yang diperolehi boleh mempengaruhi outcomes of children's learning, especially those, will make a change in children's education, will make a change in education as a whole. So research is important in driving education for the future.
Last slide, please. So thank you very much, everyone. As you know, we get knowledge from, kita dapat ilmu daripada pelbagai sumber. Buku adalah beban latihan untuk minda. Books are the training weights of the mind. Please go on. Well, think about it if you want to be a research scientist, because we need to know if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. So maybe research can indicate to us what is the best way to teach so that they can learn. Itu saja daripada saya, Puan Lily. Take care. Bye. Okay. Terima kasih Datuk. Thank you so much Datuk bila perkongsian tadi. Okay, kalau ada guru-guru yang berminat untuk menjadi educational research scientist, seperti Datuk kata, bolehlah mencari tempat di JPN ataupun di KPM, ya. I think they have R&D right in KPM, Datuk. And also I think guru-guru juga di sekolah telah banyak menjalankan research, right? Like, you know, they have been done, KT, semua tu untuk mencari solutions. So really, they can become the junior research scientist di peringkat sekolah. Yes. Yeah, it's not necessary that you only have to work at Kementerian or JPN. Even at the school. So I gave the example of Finland. The education is thriving. One of the reasons is they do research within the school to further enhance the quality. Exactly. I think in Malaysia, so we've been kita dah berpendedahan kan, we have already exposed the teachers kajian to tindakan innovations, kajian very tindakan. Very good. Yeah. Also are doing keep up. Yeah. Very good. So that mungkin pengajaran tu lebih berkualiti selepas tu, dan juga kita boleh membantu mengatasi pembelajaran guru-guru. Terima kasih Datuk sekali lagi. Okay. Bye. Dan seterusnya, semua saya harap perkongsian ini dapat menjadi pemacu motivasi dan inspirasi pada kita semua sebagai warga pendidik agar terus mencari ilmu untuk menjadi pendidik yang berinovasi, berwawasan dan berilmu demi anak didik. And tanpa membuang masa, mari kita teruskan sesi ini. Dan sekali lagi saya ucapkan selamat sejahtera dan selamat petang kepada Datuk Dr. Amir Senin, pengasas CDL, Datuk Dr. Mahendra Singh, penyampai sesi snippets, penceramah jemputan CDL ke-19, Puan Johanna Abura, and Puan Elsie Sharon Gillot, penyelaras CDL, Cikgu Mita Tabang, Sabah Chapter, para pengetua, para pendidik dan guru-guru di seluruh Sabah khasnya, juga yang sudi bersama kami dari seluruh pelosok Malaysia. Sekali lagi saya memperkenalkan diri saya sebagai moderator pada hari ini, iaitu Puan Lily Sintum dari PPD Kota Kinabalu. Selamat bertemu kembali dalam siri CDL siri ke-19, Cikgu Mita Tabang. Sesi CDL merupakan satu sesi perkongsian ilmu yang dijalankan secara bersiri menerusi siri hands-on online session. And tuan-tuan dan puan-puan pendidik sekalian, objektif CDL hands-on ini yang pertama adalah untuk berkongsi ilmu dan kemahiran, yang kedua untuk membangunkan kompetensi guru, dan yang ketiga meningkatkan keupayaan, dan yang keempat menjalankan dapat membina jalinan dan jaringan berterusan. Dan untuk peserta yang ingin menyertai CDL ni, peserta boleh mendaftar sebagai pelanggan atau ahli di CDL. Pendaftaran adalah percuma. Boleh layari www.connecting.my. Peserta boleh mengikuti program melalui pautan Zoom yang tertera pada poster, dan sesi perkongsian berlangsung pada setiap hari Khamis selama 1 jam 30 minit, iaitu dari 3 petang hingga ke 4:30 petang. Dan perkongsian adalah secara hands-on, dan seterusnya e-sijil disediakan menerusi pautan yang akan diberikan pada akhir sesi ini. Untuk makluman semua, hashtag Guru Mita Tabang membawa maksud Cikgu Bantu Cikgu, yang mana perkataan Mita Tabang ini sendiri berasal daripada perkataan dalam suku kaum etnik Sabah yang juga bermaksud saling bantu-membantu. Dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, penceramah bagi CDL hands-on pada kali ini iaitu Cikgu Johanna binti Abdullah daripada SM Olsen Kota Kinabalu. Dan sebelum saya mempersilakan Puan Johanna, terlebih dahulu izinkan saya membaca sedikit biodata Cikgu Johanna, ya. Beliau merupakan guru mata pelajaran prinsip perekonomian yang sangat berpengalaman, iaitu mempunyai pengalaman selama 28 tahun mengajar subjek ini.
Betul kan Puan Johanna? Beliau juga adalah pentaksir kawasan untuk kerja kursus prinsip perakaunan dan penceramah. Memang penceramah selalu dijemput untuk memberi perkongsian berkenaan dengan mata pelajaran prinsip perakaunan. Dan beliau merupakan first place winner of the International STEM Showcase TVET pada tahun 2021. Okay. Dan sebelum kita mempersilakan Puan Johanna, untuk pengetahuan cikgu-cikgu semua, sepanjang perkongsian ini, cikgu-cikgu boleh mengajukan soalan secara terus sekiranya terdapat kemusykilan atau menulis pertanyaan atau komen di ruang chat Zoom. Okay? Dan baiklah, tanpa membuang masa, dipersilakan Cikgu Johanna binti Abdullah untuk menyampaikan perkongsian pada petang ini. Dipersilakan Cikgu. Terima kasih kepada Puan Lily. Selamat sejahtera dan selamat petang kepada semua yang hadir mengikuti program ini. Saya berterima kasih kepada penganjur program ini yang sudi melibatkan saya ya di dalam program ini untuk berkongsi sedikit sebanyak ya tentang mata pelajaran prinsip perakaunan. Ya, diharap nanti kita dapat sama-sama lah ya belajar dan berkongsi ilmu ya di dalam mata pelajaran ini. Kita akan teruskan dulu dengan mengapa kita perlu memilih ya mata pelajaran prinsip perakaunan. Mungkin ada pelajar yang kurang pasti mengapa harus memilih mata pelajaran ini. Oke, kita lihat seterusnya. Seterusnya kita akan lihat. Oke, mengapa kita pilih mata pelajaran prinsip perakaunan? Ya, karena prinsip perakaunan merupakan salah satu mata pelajaran elektif dalam kumpulan TVET. Ya, mata pelajaran ini mempunyai nilai komersial yang sangat tinggi dan amat berguna dalam bidang yang berorientasikan komersial, terutama dalam bidang perniagaan. Dengan ilmu asas mata pelajaran ini dapat diaplikasikan dalam kehidupan, terutama apabila menjalankan perniagaan suatu hari kelak. Dan seterusnya kita akan lihat apa yang sebenarnya terkandung dalam mata pelajaran prinsip perakaunan. Oke, kandungan subjek ini meliputi kebolehan untuk pelajar itu memikir, mentafsir, mengaplikasi, dan membuat penilaian. Peperiksaan mata pelajaran ini adalah bertujuan untuk menguji kemahiran calon dalam pemahaman konsep, prinsip, dan kaedah dalam amalan perakaunan dengan menilai ketepatan dan kecekapan dalam penyelesaian mata pelajaran prinsip perakaunan. Oke, dan seterusnya kita akan lihat. Oke, pengalaman cikgu sebagai seorang guru ya dalam mengajar mata pelajaran ini setelah sekian lama, cikgu dapati subjek ini sangat penting sebab cikgu selalu berhubung dengan pelajar cikgu yang sudah masuk ke pengajian tinggi. Dan ada mereka yang tidak mengambil subjek ini, ya. Dan mereka kata, cikgu, dalam kursus kami ada belajar sedikit basic tentang perakaunan. Mereka kata, contoh lah ya, kalau pelajar itu mengambil kursus perhotelan, apalagi subjek kursus-kursus yang macam undang-undang pun ada. Ya, undang-undang pun ada. Jadi betapa pentingnya subjek ini ya untuk pelajar ambil semasa tingkatan 4 atau tingkatan 5 karena subjek ini adalah subjek yang sangat juga diperlukan ya dalam beberapa kursus di university. Ya, ada juga pelajar yang dalam kelas sains, pure science, mereka pun ambil juga sebenarnya untuk pengetahuan. Karena apabila suatu hari nanti misalnya kalau belajar buka bisnis, at least tahu basic tentang prinsip perakaunan ini.
Oke, sekarang kita akan lihat macam mana sebenarnya mau lulus. Sebab peperiksaan ini tinggal berapa hari ya, student? Tinggal a few days. Ya, kadang-kadang pelajar merasa, tak apalah, putus asa sudah saya. Memang tak boleh lah ni, gagal lah accounts ni. Tak boleh lah sudah, memang fed up lah sudah. Tidak boleh lah, angkat bendera putih lah. Sebenarnya jangan putus asa. Hari ini cikgu nak sampaikan sedikit sebanyak untuk membantu pelajar yang kurang menguasai dan merasa putus asa sudah. Tak maulah sudah, tutup sudah buku. Tak apalah, dapat G lah, FF lah, gagal lah. Ya. Tapi sebenarnya masih ada peluang pelajar yang tidak menguasai untuk last minute belajar. Jadi hari ini cikgu akan sampaikan sedikit ya perkongsian yang mungkin berguna kepada pelajar yang merasa putus asa sudah. Ini cikgu lakukan di sekolah cikgu sekarang ini. Sebab pelajar cikgu ada juga yang sudah menunjukkan putus asa. Tapi cikgu tidak putus asa. Saya seorang yang tidak akan putus asa. Saya akan panggil pelajar saya, ya mereka yang agak kurang menguasai. Saya buat kumpulan yang kecil dan saya coba menggunakan teknik ini ya untuk mereka coba untuk kali yang terakhir ya untuk tembuslah ya tidak putus asa dan coba lagi, dan cikgu berikan motivasi kepada mereka bahwa memang boleh lulus punya. Memang boleh lulus punya selagi Anda tidak putus asa. Oke. Jadi apa kaedahnya tuh? Mari kita lihat dulu ya. Untuk pelajar yang mau lulus saja. Ini bukan saja untuk pelajar yang cikgu sampaikan hari ini, bukan untuk pelajar yang SPM setiap tahun ini. Juga untuk pelajar yang mengikuti yang baru Form 4 atau yang mungkin akan ambil subjek prinsip perakaunan. Sebenarnya apa yang kita nak capai dalam diri kita, dalam setiap subjek itu pelajar, dari diri sendiri. Kita nak lulus, kita nak target sama ada kita nak lulus ataupun kita nak cemerlang. Begitu. Ya, jadi cikgu akan beritahu pada pelajar yang nak lulus saja atau nak cemerlang. Okey. Bagi pelajar yang nak lulus saja, untuk subjek ini perlu menguasai asas perakaunan. Contohnya kategori item dan konsep debit dan kredit. Sebab semasa pelajar berada dalam tingkatan 4, ya, pelajar akan belajar tentang asas perakaunan, di mana pelajar perlu tahu mengkategori setiap item-item itu. Misalnya aset terbagi kepada aset semasa, aset bukan semasa. Liability semasa dan liability bukan semasa. Equity pemilik, hasil, belanja. Itu dulu. Ya, pelajar tingkatan yang baru mempelajari asas. Tapi bagi pelajar yang mau duduk ke SPM lagi tidak lama lagi, hafallah ini. Ya, pergi buka buku dan hafal apa kategori aset semasa itu. Di samping kita menghafal, ya, kita juga perlu memahami apa sebenarnya, mengapa sesuatu item itu dikategori sebagai aset. Aset ini adalah harta. Mengapa? Mengapa perlu, apa sebab dikategori sebagai harta? Liability itu hutang. Hutang perniagaan. Kenapa dikategori sebagai hutang? Macam mana? Jadi bagi cikgu, ada dua cara lah ya. Kita menghafal dan di samping kita memahami, ya, memahami setiap satu item itu. Kalau kita hafal, bila kita panik dalam exam, kita akan lupa, hilang semua dari kepala kita. Tetapi bila kita memahami konsep itu, contohnya, misalnya aset semasa, yaitu harta yang mudah cair. Tunai kan mudah cair, boleh kita membeli sesuatu, misalnya inventory kita boleh jual, dapatkan duit, itu harta. Kalau aset bukan semasa tuh harta yang tahan lama, misalnya perabot, rumah, premis, ataupun kendaraan. Kalau kita nak jual hari ini, bukan kita dapat jual hari ini kan, sebab
benda nih solid, benda nih agak susah cair ya untuk menjadi cash atau tunai. Jadi kita kena faham semua tuh. Misalnya belanja, apa itu belanja? Apa itu hasil? Mengapa apa yang tersenarai sebagai equity pemilik? Oke? Dan semua ini kita kena paham lah sebab ini basic. Basic. Saya rasa pelajar sekarang sangat beruntung sebab dapat belajar tentang accounts. Kalau cikgu dulu, saya tidak pernah belajar prinsip perakaunan di tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi bila cikgu masuk universiti, cikgu terkejut dengan debit dan kredit. Pelajar sekarang sangat bersyukur dapat belajar ya basic atau asas tentang perakaunan. Jadi senanglah untuk belajar di university kan. Oke, selepas itu kita akan belajar konsep debit dan kredit. Mengapa harus ada di debit dan kredit? Mengapa dikategori di debit dan kredit? Apa sebab? Itu semua adalah asas perakaunan yang perlu difahami oleh pelajar yang hendak lulus prinsip perakaunan. Buat masa sekarang pun pelajar boleh cepat-cepat lagi hafal apa tuh asset liability, equity pemilik, hasil dan belanja. Dengan praktis tuh make us perfect, oke? Mesti praktis. Perakaunan nih, prinsip perakaunan nih praktis tuh sangat penting. Macam juga maths. Kedua, student untuk lulus nih, kita perlu menguasai format penyata keuangan, yaitu akaun perdagangan, untung rugi, dan penyata kedudukan keuangan. Bagi cikgu, bagi pelajar yang mau duduk SPM sudah nih, yang belum hafal nih, akaun perdagangan, untung rugi, dan penyata kedudukan keuangan, pelajar boleh mulalah. Ambil kertas, hafal, bukan hafal lah, macam catat, ulang catat. Ya, ulang catat daripada jualan sampailah untung kasar. Ulang lagi begitu. Oke? Lepas itu cari latihan yang berkaitan dengan akaun perdagangan. Buat untuk cari untung kasar. Buat 2, 3, 4 latihan. Setelah Anda semua dapat menguasai akaun perdagangan, barulah pergi ke akaun untung rugi, di mana terdapatnya hasil dan belanja. Sebab student, bila student faham konsep item nih, apa tuh hasil dan belanja, untuk memasukkan item itu ke dalam untung rugi yang dikategori sebagai hasil dan belanja, pelajar memang mudah sudah. Jadi sudah buat akaun perdagangan sampai untung kasar, teruskan soalan itu. Cari hasil dan belanja. Masukkan dalam akaun untung rugi. Kira untung bersih tersebut. Oke, mantap sudah itu. Boleh sudah akaun perdagangan. Boleh sudah akaun untung rugi. Oke, praktis sampai Anda dapat menguasai ini. Ini adalah basic untuk semua ya. Sebab itulah cikgu yang pertama tadi, cikgu kata mesti faham kategori item dulu. Sebab kalau kamu tidak faham kategori item itu, kamu tidak tahu macam mana nak masukkan dalam akaun perdagangan, untung rugi, dan penyata kedudukan keuangan. Betul tak? Oke. Selepas itu, Anda sudah menguasai akaun perdagangan dan untung rugi. Jangan sekali ya, student. Kita mesti step by step. Maksudnya akaun perdagangan dulu, baru pergi untung rugi. Sudah selesai itu, soalan yang sama, kita masukkan dalam penyata kedudukan keuangan. Sebab kita tahu di dalam penyata kedudukan keuangan ada aset, ada liability, ada equity pemilik. Oke? Dan mulalah kita kategori dia. Aset bukan semasa, aset semasa, tolak liability semasa, kemudian kita dapat account equity pemilik, dan kemudian liability bukan semasa. Ini basic ya. Setelah kita selesai itu semua, kita akan dapat kategori semua, selesailah, maka imbanglah kita punya penyata kedudukan keuangan. Sekiranya pada awalnya pelajar dapati bahwa penyata kedudukan keuangan pelajar tidak seimbang, coba lagi cari di mana yang menyebabkan kesilapan. Mungkin kita salah memasukkan item tersebut ke tempat yang bersesuaian. Oke, itu yang kedua ya untuk kita lulus. Kemudian yang ketiga pelajar, kita perlu banyak membuat latihan penyata keuangan dengan pelarasan. Oke, maksudnya begini. Kalau pelajar sudah menguasai akaun perdagangan,
sudah tahu masukkan item, sudah tahu kira untung rugi. Pelajar sudah dapat mengira untung kasar dan untung bersih dan mengimbangkan penyata keuangan. Barulah pelajar membuat latihan yang ada pelarasan. Saranan cikgu, jangan dahulu buat latihan yang ada pelarasan sekiranya pelajar belum menguasai account perdagangan untung rugi dan PKK. APUR dan PKK harus dikuasai dahulu sebelum lanjut kepada soalan yang berkaitan dengan penyata keuangan atau pelarasan. Hari ini cikgu akan berkongsi ilmu nanti dengan pelarasan ini. Sebab ramai pelajar yang pandai akaun perdagangan, pandai akaun untung rugi dan penyata kedudukan keuangan, tapi bila tiba nak buat pelarasan, pelajar tidak dapat menyelesaikan. Oke, next kita lepas itu beberapa soalan objektif perlu juga pelajar buat latihan, ya. Dan untuk pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM, pelajar boleh membuat banyaklah latihan dari trial negeri-negeri lain dan juga soalan-soalan yang cikgu pelajar telah buat analisis dan cikgu to spot ya untuk apa yang akan keluar SPM nanti. Tapi bukanlah semuanya itu betul lah, kita hanya meramalkan, kita tidak tahu adakah benda ini soalan ini akan keluar atau tidak. Jadi ini adalah kaedah untuk lulus prinsip perakaunan. Untuk lulus sahaja ya pelajar. Oke, next. Kita akan pergi ke macam mana kita nak kaedah untuk kita lulus dengan cemerlang. Oke. Ini pelajar yang nak lulus dengan cemerlang. Pelajar ini perlu memberi tumpuan. Ya, belajar bersungguh-sungguh dari awal lagi. Saya lihat pelajar saya, ini pengalaman cikgu, pelajar yang belajar bersungguh-sungguh, memberikan tumpuan dari awal, dari mereka tingkatan 4, ya, mereka beri tumpuan semasa cikgu mengajar, pasti ya mereka dapat menguasai dan menjadi pelajar yang cemerlang. Mereka banyak buat ulang kaji, merangkumi semua topik. Sebab dengan kita membuat latihan, kita dapat memperbaiki kelemahan kita. Ya, kita dapat berbincang dengan rakan-rakan kita untuk menyelesaikan masalah dalam soalan-soalan itu. Sebab itu cikgu lihat pelajar cikgu yang memberikan tumpuan yang dari awal. Sebab basic student, basic ni sangat penting. Asas ni sangat penting. Macam juga pelajar tadika, kalau dia tidak tahu baca ABC, macam mana nak start baca buku, dia mesti tahu biubu, kayuku, begitu kan. Sama juga lah dengan account, basic tu perlu dikuasai untuk pelajar itu dapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan. Oke. Kemudian setiap topik itu perlu dibuat latihan. Selepas satu cikgu mengajar topik tu, perlu kita buat latihan banyak. Perbaiki kelemahan kita. Dan lagi satu cara ya untuk mendapat cemerlang, kita perlu berbincang dengan rakan-rakan kita dalam menyelesaikan masalah. Ya, sebab kadang-kadang kita faham, kita tahu untuk menyelesaikan, kawan tak pandai menyelesaikan. Ada soalan yang kita kawan pandai, kita tidak dapat. Jadi kita berkongsi ilmu. Oke, kemudian kita akan fokus juga dalam kertas 1, ya, dalam membuat set-set latihan dalam kertas. Sebab dari kajian cikgu ya, sebab cikgu bimbing pelajar membuat soalan objektif. Sebenarnya soalan objektif nih, dia repeat and repeat, dia ulang saja. Tetapi dia tukar nomor, nama, cara menyoal. Jadi pelajar, bila kita banyak buat latihan objektif nih, kita sudah pandai menjawab, ya, sangat pandai menjawab, ya, sebab dia ulang dan ulang, konsep itu berulang-ulang dan kita dapat buat jawab dengan baik. Oke, next. Jadi kita fokus kertas 2, kita selesaikan masalah, dan yang berikutnya student ialah kerja kursus. Kerja kursus ni pastikan kita mendapat A lah dalam kerja kursus. Saya rasa pelajar yang sudah tingkatan 5 yang akan menduduki peperiksaan ini, cikgu berharap Anda semua mendapat A
dalam kertas 3 yang banyak membantu nanti semasa peperiksaan SBM. Oke, Cikgu akan masuk konten Cikgu hari ini. Oke, next kita akan masuk. Oke, akaun perdagangan dan untung rugi kita teruskan. Next. Oke, ini ya pelajar. Ini yang Cikgu nak katakan. Pelajar perlu menguasai ini. Perlu menguasai ini sebelum Cikgu masuk pada konten yang Cikgu akan bincang secara detail nanti. Nanti di akhir nih, student, Cikgu akan bagi satu ciptaan Cikgu bagaimana menghafal APUR dan PKK ini. Di akhir nanti Cikgu akan tunjukkan ya macam mana menghafal menggunakan akronim, merupakan satu cerita yang senang untuk pelajar ingat. Nanti di hujung nanti Cikgu akan bagi dan Cikgu akan explain. Tapi Cikgu nak masuk dulu isi berkaitan dengan pelarasan. Oke, next kita akan lihat seterusnya. Ini pelarasan hasil dan belanja. Nah, seterusnya, Cikgu mencipta kaedah ucip, yaitu ubah dan cipta. Ya, ubah dan cipta. Ucip ini untuk memudahkan pelajar untuk menjawab soalan dalam pelarasan. Oke, next kita akan tengok. Next. Oke, kita masuk dulu. Belanja belum bayar. Oke, setiap soalan akan melibatkan belanja dan hasil. Oke, jadi bila pelajar warna biru nih pelajar adalah petikan soalan. Oke, petikan soalan yang Cikgu tunjukkan di sini. Ini contoh ya, Cikgu ambil petikan-petikan saja sebab Cikgu tak dapat berikan keseluruhan soalan ya. Jadi Cikgu ambil petikan-petikan daripada soalan. Oke, kita pergi ke belanja belum bayar. Sebelum itu student kena faham. Kan student sudah faham hari itu apa itu belanja. Oke. Sekarang pelajar perlu tahu apa itu belanja belum bayar. Oke. Belanja belum bayar itu bermakna kita belum selesaikan pembayaran. Masih terkurang bayar. Ya, masih terkurang bayar. Ya, Cikgu pergi kepada belanja belum bayar dulu. Oke. Belanja belum bayar ini sebab di dalam pengiraan ya, di dalam pengiraan yang harus kita tulis di dalam belanja yang sebenar di dalam akaun untung rugi, pelajar kita mesti kira perbelanjaan sebenar yang berlaku tempo perakaunan tersebut. Misalnya contoh, student. Gaji itu 1.000, contoh 1 bulan. Ya. Kita hanya bayar 800 ya pekerja kita. Kita belum bayar lagi 200. Tetapi di dalam pengiraan kita akan kita masukkan ke dalam akaun untung rugi, dia mesti 12 bulan. Yaitu 1.000 darab dengan 12. Kita mesti kira itu 12 bulan, yaitu 1.000 darab 12. Kita tidak boleh kira yang kita terima hanya 8.000 saja begitu. Tidak boleh. 8 bulan saja bermakna 8.000 kan? Tidak boleh. Sebab kita mesti kira yang jumlah betul-betul gaji yang kita bayar sepatutnya kita bayar dalam tempo perakaunan itu. Nah, inilah yang kita akan belajar. Jadi fahamkan dulu konsep. Apa tuh belanja belum bayar? Yaitu yang belum dibayar. Oke, contoh sini ya. Gaji dalam soalan, gaji dia warna biru ya. Gaji 1.200. Ini di dalam imbangan duga. Apa maksud nomor 1.200 di dalam imbangan duga? Ini bermaksud gaji yang sudah kita bayar, yaitu 1.200. Tetapi adalah 600 lagi yang warna merah tuh, 600 tuh belum kita bayar. Jadi Cikgu sudah bagi tahu tadi bahwa pengiraan dalam belanja mesti merangkumi 12 bulan. Kalau tempo perakaunan kita 12 bulan, dia mesti 12 bulan. Nah, jadi kita perlu tambah. Sebab kenapa pelajar?
Dia baru 1.200. Dia belum lagi genap 1.600. Jadi kita tambah. Tengok yang warna peach di bawah itu. Oke, warna peach di bawah itu. Tengok, cikgu tambah. Jadi belum bayar bermaksud kita tambah. Jadi cikgu di sini guna ubah dan cipta, karena ubah itu bermaksud gaji tersebut kita ubah nomornya menjadi 1.200 tambah 600. Nah, itu adalah ubah. Kemudian apalagi cipta. Dia mesti ada satu pasang, student. Mata kita ada satu pasang, telinga kita ada satu pasang. Jika tidak satu pasang, dia tidak akan imbang. Ya, itulah kita dapati bahwa PKK kita selalu tidak imbang. Jadi, apa perlu kita buat? Ialah kita cipta. Apa yang perlu kita cipta di sini? Nah, kita cipta gaji belum bayar. Di mana kita perlu cipta dia? Kita perlu cipta dia di sebelah bawah yang warna hijau, student. Kita cipta gaji belum bayar. Di mana kita letak? Di liability semasa. Oke, kita pahami lagi konsep. Mengapa perlu kita kategori dia sebagai belanja belum bayar? Sebab liability gaji belum bayar ini kita kategori dia sebagai liability semasa. Jadi begini ya, belajar. Untuk mempelajari prinsip perakaunan nih, pelajar mesti berandaikan bahwa perniagaan itu adalah milik Anda. Baru Anda paham. Kamu macam katakan soalan itu, syarikat Ali contoh. Kalaupun kamu seorang perempuan, kamu anggap bahwa syarikat Ali itu adalah milik kamu. Karena kamu berandaian bahwa itulah perniagaan kamu. Bila kamu berandaian begitu, kamu senang untuk fikir. Utang, aset, atau liability. Oke, gaji belum bayar bermakna kamu belum bayar pekerja kamu. Siapa sekarang yang hutang siapa? Kamu hutang, kamu punya pekerja kan? Bermakna bila kamu hutang pekerja kamu, dia adalah orang yang kamu hutang, itu dia adalah tanggungan kamu. Sebab kamu belum bayar dia. Itulah kita kategori dia sebagai liability semasa. Paham ya? Oke. Jadi ingat, setiap urus niaga ada pasangannya. Mesti ada pasangannya. Misalnya, tadi cikgu sudah bagi contoh, gaji, kalau dia belum bayar, apa kita buat? Satu, ubah. Kan cikgu bilang satu pasang, ubah. Pasangan yang kedua, cipta. Mesti. Ada pelajar, ini pengalaman cikgu, dia pergi ubah, tapi dia tidak cipta. Nah, dia tidak cipta. Dia ubah saja, dia tahu bahwa kalau tidak cukup, gaji belum bayar tuh dia pergi tambah. Tapi dia tidak cipta, gaji belum bayar. Sebab itu mesti ada pasangan. Ya, tambah, cipta. Tapi ada pelajar, dia cipta. Tapi dia tidak masukkan ke dalam liability semasa. Itu lagi satu masalah. Jadi pelajar, saya selalu memberitahu pelajar saya, sedia, kan dalam exam tuh ada ruangan kosong. Tulis sana perkataan cipta dan senaraikan semua item-item yang kita cipta. Misalnya tadi yang cikgu cipta adalah gaji belum bayar. Di hujung perkataan gaji belum bayar itu dengan nilainya perlu ada letak dalam kurungan. Tengok cikgu letak dalam kurungan LS. Saya letak liability semasa. Supaya nanti bila saya nak masukkan dalam PKK, saya sudah tahu, oh ada LS yang perlu saya masukkan di dalam PKK. Jadi setiap sesuatu itu pelajar kena sistematik kita jawab. Ini pengalaman cikgu. Dia orang tambah, tidak cipta. Satu masalah pelajar. Kedua ialah dia tambah, dia cipta. Tetapi dia tidak masukkan ke dalam PKK. Jadi kita kena buat dengan sistematik. Oke. Kemudian kita pergi yang kedua, yaitu hasil belum terima. Hasil belum terima ini adalah hasil yang kita peroleh. Sini cikgu bagi contoh, commission belum terima. Oke. Commission belum terima kita di sana adalah 200 kan.
Jadi kita belum terima. Cikgu sudah bagi tahu sesuatu urus niaga yang tidak mencukupi harus dicukupi dengan menambah. Nah, sebab yang sebenarnya berlaku ialah 250. Tetapi kita belum terima lagi 50 commission kita. Walaupun belum diterima, kita kena tambah juga di sana. Nah, jadi sekarang kita tambah sebab kita belum terima. Jadi saya selalu beritahu pelajar, kalau tak cukup, misalnya belum bayar, belum terima, tambah, kasih cukup dia. Kemudian kita cipta. Apa yang kita cipta? Commission belum terima. Di kategori sebagai apa? Sebagai aset. Mengapa aset? Nah, kita fikirlah, sebab itu cikgu kata, selain menghafal, kita kena faham tuh konsep. Konsep ini membolehkan kita, walaupun kita panik dalam exam, konsep itu masih melekat di otak kita. Tapi kalau kita hafal, benda tuh akan hilang dan tidak dapat menjawab. Oke, commission belum kita terima, bermakna orang tuh belum bagi kita. Jadi bila orang itu belum bagi kita, bermakna apa? Dia orang yang hutang kita kan. Jadi dia adalah aset kita. Oke, itu ya. Next, kita tengok belanja prabayar. Sama juga tuh belanja prabayar adalah belanja yang kita terima terdahulu. Ya. Jadi kita harus tolak. Sebab cikgu kata kalau kita terlebih terima, kita terlebih bayar, perlu dibuang, perlu ditolak. Ya, supaya jumlah itu yang kita perolehi adalah jumlah yang sebenar yang perlu kita catat di dalam belanja ataupun hasil kita. Jadi lihat insurans kita sini. 700. Kita sudah terlebih terima bayar insurans itu 70. Jadi kita perlu tolak dia. Tolak sebab kita mau pada tempo perakaunan itu kita punya belanja hanya tinggal 630. Itu kita ubah kan. Cikgu kata apa? Cikgu punya kaedah. Ubah dan cipta. Nah, change and create. Kalau kita mau dalam English lah kan. Change and create. Oke. Kita sudah ubah. 700 tolak 70. Apa cipta? Apa yang perlu kita cipta? Nah, kita ciptalah insurance prabayar. Yaitu 70. Oke. Mengapa kita kategori dia sebagai aset? Oke. Sebab kita sudah bayar terdahulu. Jadi itu adalah aset kita. Oke. Jadi ingat kalau kita masa pelajar menjawab, susun dengan sistematik benda yang kita cipta atau kita create. Dengan dia punya jumlah sekali, dengan kategorinya dalam bracket. Supaya nanti bila kita masukkan dalam kita punya untung, belanja atau hasil atau PKK, kita dapat masukkan dengan tepat. Oke, seterusnya, hasil belum terperoleh. Banyak pelajar yang confused tentang nih. Mereka pikir hasil belum terperoleh nih, hasil yang belum kita terima. Sebenarnya hasil ini adalah hasil yang sudah terlebih terima. Oke, jadi kita harus buangkan dia. Ya, kita tolak dia. Ya, macam sewa kita dari 900 kita tolak kepada 300 sebab sudah terlebih terima. Barulah itu change. We change, kita ubah di sewa diterima dan we create atau kita cipta sesuatu yang baru. Ingat student, mesti ada partner. Selagi Anda tidak lengkapkan partner, di akhir nanti PKK kita akan tidak imbang dan akan menyusahkan hati pelajar. Oke, next. Kita pergi ke berikutnya, yaitu pelarasan hasil dan belanja. Ini cikgu cipta ya, cikgu cipta akronim untuk pelajar ingat. Tapi kan cikgu sudah bagi tahu tadi, jangan menghafal. Kita perlu menghafal saja. Hafal boleh, tetapi kena faham juga tuh konsep. Oke, jadi ini ciptaan yang cikgu cipta. Yaitu macam mana pelajar cikgu, sebenarnya apa yang cikgu cipta nih,
adalah untuk memudahkan pelajar. Ya, selain mereka memahami konsep. Misalnya prabayar, BP. Singkatan for belanja prabayar ialah BP. What is BP? Belanja prabayar. So, Cikgu cipta Bapak hebat. Oke. Hasil belum terima, Cikgu bilang HBT. Apa tuh? Hebat. Jadi, Cikgu beri pelajar supaya ingat ini. Untuk aset semasa, ingatlah cerita nih. Bapak hebat. BP ya. BP is Bapak. Kan? HBT hebat. Bapak hebat. Nah, boleh pelajar hafal? Bapak hebat. Aset semasa apa? Bapak hebat. Apa itu Bapak? Belanja prabayar. Hebat itu apa? Hasil belum terima. Nah, pelajar ingatlah ini. Kalau aset semasa BP, Bapak hebat. Oke. Liability semasa. Liability semasa apa yang dikategori dalam liability semasa? Hasil belum terima. Cikgu cipta HBP. Apa tuh HBP? Happy birthday. Oke. Belanja belum bayar? BBB. Triple B ya. Belanja belum bayar. Apa yang Cikgu cipta? Bagus-bagus bah. Sorry ya, kami orang Sabah biasa dengan bahasa bah. Jadi itulah saya cipta ada bah sana. Nah, itu kami punya apa tuh? Kami punya Sabahan yang mesti ada bah. Kami rasa bangga dengan bah itu. Jadi Cikgu pun cipta mesti ada bah. Jadi macam mana? Nah, kalau aset Bapak hebat. Liability semasa apa? Happy birthday. Bagus, bagus, bah. Nah, pelajar boleh ingatkan nih. Ya, boleh catat ya. Pelajar boleh catat dan ingatkan akronim ini yang mudah untuk pelajar ingat. Manakah yang dikategori sebagai aset dan manakah yang dikategori sebagai hasil. Tetapi bila pelajar sudah selalu membuat latihan, ini benda tidak payah sudah nih. Ini mula-mula saja. Tapi seronok-seronok kan. Bapak hebat, happy birthday. Mesti kita appreciate our father, right? So we wish him happy birthday. Bagus-bagus, bah. Sehat-sehat. Kalau kami orang Sabah tuh bagus-bagus, bah. Sehat-sehat, betul. Oke, next. Oke, hutang lapuk. Pelajar mesti paham apa itu hutang lapuk. Hutang lapuk nih berarti orang tuh lari karena dia muflis, dia meninggal, dia gila, dia tiada duit lah kan. Oke. Jadi apa partner untuk hutang lapuk? Nah, hutang lapuk ialah kalau dalam soalan nih dia ada hutang lapuk sedia di sana, jadi kita plus saja, kita tambah dia 200. 100 tambah 200 jadi 300. Itu adalah change atau ubah. One more apa yang kita buat? Ialah kita ubah juga. Kita tidak create di sini. Kenapa kita tidak create atau kita tidak cipta, student? Karena item itu berada dalam soalan, yaitu account belum terima. Dia ada 1.000 sana. Jadi kita tolak saja 200. Jadi sometimes student, pelarasan ini tidak semua yang kita change and create. Maksudnya yang kita ubah dan kita cipta. Ada juga situasi-situasi di mana dia hanya diubah sahaja. Macam mana kita tahu dia diubah sahaja? Bila ada item tersebut dalam soalan tersebut, yaitu dalam imbangan juga. Tidak perlu kita create atau kita cipta. Jadi mengapa kita perlu tambah hutang lapuk? Sebab hutang itu, yang lapuk itu bertambah. Dan kenapa mesti kita tolak di dalam account belum terima? Sebab orang yang berhutang dengan kita itu, kita burn hutang dia pelajar. Takkanlah kalau orang itu sudah meninggal, kita nak pergi cari lagi dia. Kan dia sudah gila, kita mau pergi usik lagi dia. Tak boleh kan? Jadi kita kasih burn saja lah. That's why kita tolak dia di account belum terima. Ya, saya harap pelajar faham. Next. Pengurangan hutang ragu. Ini peruntukan hutang ragu nih ya. Oke, pelajar. Ini persoalan yang selalu pelajar salah. Bagi pelarasan hasil dan belanja, mantap, student boleh jawab. Bagi tadi itu
Hutang lapuk, mantap, pelajar boleh jawab. Tapi bila masuk kepada ini, peruntukan hutang ragu, menjadi persoalan kepada pelajar. Macam mana nak menyelesaikan ini? Oke, macam mana nak menyelesaikan ini, student? Ialah kita baca soalan. Macam soalan ni kan, peruntukan hutang ragu diselaraskan 5% atas akaun belum terima. Apa yang pelajar perlu buat? Ambil kalkulator, ya, cikgu sudah tunjuk jalan kerja sana. Darab 5%, kita dapat 50. Kemudian pelajar lukis box, ya, ataupun beaker tu. Ya, ini bagi beginner lah yang tidak macam yang mau duduk exam ni tidak lama lagi, yang tidak faham tentang ini. Sudah times, sudah darab di dalam calculator. Lukis beaker ni atau box ini. Isi original number di dalam. Yang warna hitam tu adalah original number di dalam soalan. Kemudian 30 itu sebab kita dapat dalam pengiraan kita dapat 50 kan. Okey, kita boleh buat satu ilustrasi begini ya, student. 80 ni ini ilustrasi saja ya. 80 ni adalah saving kita. Contohlah ini untuk difahami oleh pelajar ya. Saving kita 80. Tapi kita perlukan, ini saving kita dari tahun lalu 80. Contoh saja kita buat satu ilustrasi yang pelajar boleh memahami. Oke, 80. Kemudian pada tahun ini kita perlu 50. Oke, mengapa cikgu ada anak panah tunjuk kasih keluar 30? Mengapa? Karena kita hanya perlukan 50. Jadi duit yang ada 80 di dalam kotak itu atau beaker itu, kita keluarkan dia. Sebab kita perlu 50 sahaja. Jadi bagi cikgu, selalu cikgu bagi tahu pelajar saya, once you get the answer in your calculator, ya 1000 times 5% dapat 50. Pelajar terus ambil kamu punya pensel atau pen, tukar, kamu cancel, kasih satu tanda begini, tukar itu peruntukan hutang ragu lama, terus kepada 50. Itu teknik cikgu lah. Kau ubah terus 50, lepas tu lukis itu box, 80 di dalam, kemudian di luar 50. Apa harus kamu buat? Mau buang tuh 30. Jadi bila kita buang tuh 30, bermakna dalam ilustrasi ini, bermakna kita ada duit lebih. Kasih keluarlah dari box tuh. Ya, 30 tuh. Dan ia adalah pengurangan hutang ragu. Kenapa? Kita untung, student. Di dalam 80 yang kita ready itu, kita hanya perlu 50 sahaja. Jadi kita kasih keluarlah 30 tuh. Bermakna 30 itu adalah untung kita. Jadi, apa macam tadi? Cikgu sudah bagi tahu kamu, peruntukan hutang ragu, you change it, right? You ubah dia. From 80, kau sudah ubah dia jadi 50. Itulah ciptaan cikgu itu ubah. Kemudian, you create atau you cipta. Apa yang kamu nak cipta? Yang warna merah itulah yang kamu keluarkan itu. Kamu cipta itu sebagai pengurangan hutang ragu yang kita akan kategori sebagai hasil. Nampak tak di dalam warna peach itu? Cikgu cipta dia dan cikgu hasilkan pengurangan hutang ragu di hasil, yaitu 30. Ya, bukan cikgu tersilap sana tu. Patutnya 80 tolak 50 tinggal 30. Saya tersilap type sana. Oke. Jadi di dalam penyata kedudukan keuangan tuh kita tukar kepada 50 tadi. Bukan lagi 80 tetapi 50. Jadi peruntukan hutang ragu kita sekarang, akaun belum terima kita sekarang tinggal 950. Sebab 50 ini kita jangka tidak dapat menyelesaikan hutangnya. Jadi dalam hasil itu ada typo sedikit. Sepatutnya 80 tolak 50, jawabannya adalah 30. Oke, ini bagi duit kita yang terlebih di dalam box. Yang kita ready itu terlebih. Oke, next kita tengok apa yang berlaku seterusnya. Ini, tengok. Apa bezanya dengan tadi, student? Tadi dalam box 80. Betul? Dia besarkan. Sekarang di dalam box kita ada 40 saja. Sedangkan kita perlukan 50. We need 50. But ready di dalam kotak itu adalah 40. So apa perlu kita buat? Nampak tak arrow warna biru? Cikgu masukkan
di dalam untuk menambahkan supaya dia jadi 50. Nah, ini yang cikgu ciptakan untuk menyenangkan pelajar tuh tahu adakah perlu kita create pertambahan atau pengurangan. Senangkan dengan teknik ini. Oke, kita dapat imagine, Mbak. Why like that? Kenapa begitu? Dengan kaidah ini. Mudah kan untuk kita paham. Walaupun last minute student, kalau balik-balik, ini yang saya buat sekarang dengan pelajar saya yang kurang menguasai. Saya ambil pelarasan, saya tidak suruh dia sudah buat penyata. Kalau dia sudah pandai penyata, kan tadi sudah pandai apur, sudah pandai PKK, last minute kan. Itu dulu cikgu suruh. Beberapa minggu ini bagi pelajar saya yang kurang menguasai, saya paksa mereka untuk buat apur dan PKK. Syukur mereka boleh sudah. Tetapi tidak pandai lagi pelarasan kan. Jadi cikgu coba memperbaiki kelemahan mereka dengan cikgu suruh buat ini. Saya tidak suruh buat soalan. Saya ambil maklumat tambahan. Saya suruh dia ambil pensel, tambah, create and change, create and change, create and change. Oke, mantap. Mereka sudah oke. Barulah kita sambung apur, PKK dengan pelarasan. Senangkan student. Walaupun tinggal berapa minggu lagi accounts. Saya rasa ada 2 minggu kah begitu accounts. Accounts mungkin 7 hari bulan kot. Masih sempat lagi ya untuk kita praktis ini. Oke. Lagipun pelajar, kalau kamu dapat menguasai pelarasan ini semua, katakanlah milikan tunggal tidak keluar nanti dalam exam, keluar perkongsian, ini juga yang akan keluar student. Pelarasan ini juga lah yang akan keluar. Jadi itulah cikgu sentuh hari ini ya untuk preparation yang terakhir ya, supaya pelajar tidak putus asa. Pelajar tahu aku boleh. Memang boleh student, sebab tengah saya buat dengan student saya sekarang dan cikgu sangat happy. Dalam beberapa minggu nih sebelum ujian bertutur dan BM dan English nih, saya sempat melatih mereka membuat ini yang cikgu present sekarang nih. Dan saya nampak hasilnya. Saya bersyukurlah, mudah-mudahan nanti exam mereka boleh jawab. Walaupun milikan tunggal contoh kalau tidak keluar, misalnya keluar iuran klub itu ataupun rekod tak lengkap atau perkongsian, adalah sedikit sebanyak soalan ini yang akan masuk. Betul tak? Ya, sebab ini basic, Mbak. Sebab itu cikgu sentuh hari ini. Oke. Kemudian kita tambah masuk, jadi kita create pertambahan hutang ragu. Mengapa dia dikategori sebagai belanja? Sebab kita terpaksa top up duit masuk. Kita terpaksa masukkan duit dalam. Jadi bila kita tambah, bermakna bertambahlah perbelanjaan kita. Nampak tak cikgu ubah di sana dia? Oke, di pertambahan dia. Jadi kita tambah 10 duit masuk. Pengiraan cikgu di belanja tuh ada sedikit typo juga. Jadi peruntukan hutang ragu 50. Itulah cikgu kata, bila dapat kiraan terus tukar. Oke, next. Ini banyak pelajar yang tidak paham ini. Katakanlah, tengok soalan cikgu yang warna biru. Adakah kamu nampak peruntukan hutang ragu ada di sana? Tiada kan? Tiada kan? Kosong kan? Oke. Jadi bila kamu sudah kira peruntukan hutang ragu itu 1000 times 5%, kau dapat 50. Tapi di dalam soalan tuh dia tidak ada sediakan peruntukan hutang ragu. Bermakna kotak itu apa? 0, right? 0. Oke, 0. Jadi cikgu silap sudah itu ya. Memang typo juga cikgu sana. Patutnya kita kasih masuk bukan 10 ya student. 50 tuh. Cikgu typo. Itu 50. Ada arrow tunjuk sana, itu 50. Bukan 10. Mungkin cikgu copy paste betul dari sebelah tadi. Ya itu. Terima kasih ya. Arrow itu tunjuk. Itu 50 tuh ya, bukan 10. Jadi cikgu akan masukkan 50 ke dalam box. Kenapa? I need 50. But in the box, that's 0, right? So I have to top up 50. So apakah yang cikgu create? Tadi kan cikgu create pertambahan, cikgu create pengurangan kan. Hari ini cikgu create hutang ragu. Consider also as belanja. Why belanja? Because we top up duit masuk. Oke, dan peruntukan hutang ragu juga 50. Ya, student, saya rasa this is very clear to show that easy ya
to create and change peruntukan hutang ragu. Ini masalah paling besar pelajar hadapi. Ini peruntukan hutang ragu. Nah, cikgu berharap dengan ciptaan cikgu ini pelajar dapat faham ya dengan lebih dalam lagi. Oke, next. Nah, ini ambilan. Ambilan barang. Nah, ini pelajar pun kurang faham juga. Ada pelajar ambil barang, apa dia buat? Di mana dia mau ubah? Dia mau ubah di inventory. Tak boleh diubah di inventory. Kita akan tolak di belian. Nampak tak cikgu tolak dia di belian? Sebab kenapa cikgu tolak? Dia ambil itu betul, dia ambil inventory. Tetapi kita tidak boleh ubah itu inventory. Ya, kita ubah di belian dan kita tambah di ambilan. Oke, next. Ini ambil tunai. Kalau ambil tunai, tunailah kita ubah kan. Kalau kita ambil barang, kita ubah di belian. Kalau kita ambil tunai, kita ubah di bahagian tunai. Oke, next. Kita ambil perabot. Ini pun satu masalah juga pelajar. Ambil perabot untuk kegunaan pejabat. Maksudnya kita nih kan penjual perabot. Jadi kita ambil satu meja, bawa masuk pejabat. Pelajar tahu apa yang pelajar akan jawab. Ada pelajar jawab. Dia pergi ambilan. Ambilan tidak sesuai di sini. Ambilan adalah untuk bila kita mengambil untuk pribadi. Kalau bukan untuk pribadi, kita tidak boleh kategorikan dia sebagai ambilan. Sebab kita ambil meja dari kita punya store, letak di pejabat, mestilah perabot bertambah, kan meja bertambah. Nah, sebab itu cikgu plus di sana. Dan kenapa cikgu tolak belian? Sebab kita ambil kita punya perabot, ya, yang dari store itu masuk ke dalam perniagaan kita. Jadi kita tolak di belian, ya. Jadi ini penting ya pelajar. Misalnya kita ambil barang untuk kita derma. Pelajar kata ambilan. Tak boleh pelajar. Sebab kita ambil itu untuk kita derma. Jadi kita kena create derma lah. Tengok nanti ya. Next. Oh, ini susut nilai sudah. Kita masuk ke susut nilai. Oke, susut nilai. Susut nilai pelajar. Nah, ini juga masalah yang dihadapi oleh pelajar. Oke. Pelajar dia create susut nilai. Tapi dia tidak change di dalam susut nilai terkumpul. Nah, tengok dulu soalannya, student. Kita tengok nih soalan. Perabot disusun nilaikan 10% setahun atas kos, atau garis lurus, atau ansuran tetap. Kalau dia garis lurus atas kos, ansuran tetap, kita terus time, student. Jadi kita dapat 40. Kita dapat 40, kita kena create susut nilai perabot. Oke. Create, cikgu sudah bagi tahu tadi kan, kalau kita create atau kita cipta, kita kena susun dengan sistematik. Ya, di satu ruangan sudut. Jangan ke hulu, ke hilir, di sanalah, di situlah. Pening kepala kamu cari nanti. Yang mana last-last tertinggal. Jadi kumpul dalam satu sudut tuh. Dengan tulisan yang kemas di sana. Ya. Singkatan pun boleh. Tapi bila masukkan dalam account nanti, mesti jangan ada singkatan. Oke, kemudian kita pergi ke susut nilai terkumpul dalam petikan. Nampak yang warna biru tuh? Campur dia di sana. Susut nilai terkumpul tuh. Jadi bila masuk di dalam warna hijau, nampak tak? Warna hijau, dia jadi 40 plus 40, jadi dia 80. Ada pelajar tidak? Dia create susut nilai, tapi dia tidak pergi change susut nilai terkumpul. Dan ada juga pelajar, dia tulis susut nilai terkumpul di belanja. Mana boleh kan? Susut nilai itu kalau di belanja. Oke, next. Ini bagi kaidah baki bekurangan. Kan ada diberi sudah kita satu clue di sana. Baki bekurangan. Apa maksud bekurangan? Kita kena tolak. Itu clue dia, berkurangan. Kita tolak. Oke, tolak. Kita times. Kita dapat 36. Apa cikgu kata tadi? Perlu change. Change di susut nilai terkumpul. Jangan lupa change di susut nilai terkumpul. Jadi 40 plus 36. Baru kita create yang warna merah. Tuh. Susut nilai perabot 36. Nah, lengkapkan. Kalau pelajar tidak change di susut nilai terkumpul,
nanti tidak akan imbang. Kita kehilangan 36 dalam PKK kita nanti. Oke? So ini penting ya pelajar mengetahui perlu setiap satu tuh ada change and create ataupun kita change and change. Oke, next. Ini pulangan barang. Ini macam mana pelajar, sometimes dia bagi tahu kita begini ya pelajar. Dia hanya bagi tahu pelanggan. Itu satu clue. Pelanggan tuh ABT lah itu. Kalau ABB apa? Pembekal. Satu lagi istilah yang dia guna ialah menerima nota kredit. Dia kata terima. Dia tidak sebut pulangan, dia sebut nota kredit. Itu pulangan lah itu student. Kalau invoice itu belian. Tapi kalau kita terima bermakna dia pulangan jualan kah pulangan belian. Kalau kita terima receipt bermakna kita yang beli kan. Kalau kita issue itu nota kredit bermakna kita jual sama tuh orang. Jadi perkataan-perkataan ini juga pelajar. Sebab kalau soalan kebat dia akan mengelirukan dengan ayat-ayat. Misalnya itulah setiap sesuatu tuh kita perlu tengok dia punya keywords. Pelanggan, pembekal, terima, menghantar. Begitu. Oke, next. Ini tengok cikgu menerima nota kredit. Ya, ada pembekal. Jadi ini adalah pulangan belian dan ABB. Ini istilah-istilah nih pelajar perlu diketahui. Misalnya invoice. Student selalu dia confuse nota kredit dengan nota debit. Nota kredit ini kita pulangkan. Nota debit itu adalah tambahan charge yang dikenakan. Oke, next. Oke, ini adalah soalan. Oke, coba pelajar coba buat dulu ya, kita pergi dulu pada soalan 1 Pelajar kalau ada bersama-sama dengan cikgu boleh menjawab di chat ya. Cikgu akan tengok di chat. Jawab dulu. Ya, inventory kita pilih yang mana? Cikgu nak mau bagi jawaban dulu. Oke, pandai. Memilih jawaban yang tepat. Siapa sudah nama tuh ya? Alah, cikgu tidak dapat baca nama dia. Oh, hebat. Bagus. Oke, pergi ke soalan kedua. Oke, kenapa kita memilih paling rendah? Nanti cikgu bagi jawabannya. Ada jawaban nanti. Kenapa kita pilih paling rendah? Oke. Kedua. Cari dulu student, lengkapan disusun nilaikan 10% atas kos. Cepat, boleh jawab. Hebat nih. Jalan kerja saja student. Tunjuk dengan cikgu jalan kerja. Macam times dia, apa perlu times apa, itu saja. Oke, hebat. Hebat toh, budak-budak nih. Boleh dapat A+ nih SPM nih. Oke, kendaraan macam mana? Kendaraan sayang macam mana? Dia baki berkurangan. Show your working please. Just what times what begitu bah. Kejap cikgu, boleh bah? Boleh bah? Dia tengah mengira. Oke. Sudah tolak kan? Pandai budak-budak nih. Oke, pandai. Cikgu beri tepukan. Oke, ketiga student, ketiga. Macam mana? Ambilan, ya bagus. Satu lagi apa? Ambilan apa lagi partnernya? Belian. Inet, how to speak? Inet Chong. Very good, Sharifah Su. Very good. Your answer is correct. So, how about number 4? How you get that one? Aduh, sayang. Prabayar ke tu? Coba Sharifah, coba lagi.
Coba lagi sayang. Iya, siapa tuh? Nuri berapa? Tolong cikgu kira. Berapa? Insurance kamu? Berapa? Betul, pandai. Humaira, you are very good. You are very good. You missed 2 months, right? Because you only pay for 10 months. So, you belum bayar for 2 months. Correct. Wah, pandai oh semua di dalam nih. Okay, how about your sewa, please? Your sewa. Pandai budak-budak nih. You belum bayar for 2 months, student. So, how many months already you bayar? Who can see the message? Yeah, you already paid 10 months, right? So, how to get the 2 months? Gimana kau dapat tuh 2 bulan? 2 months, Nuri Hikmah. Ya, siapa tadi tuh? Humaira, you are correct, Humaira. Clever. Oke, faster we go to nomor 6. Seorang penghutang dapat muflis, hutangnya sebanyak 200, dihapuskan sebagai hutang lapuk. Apa dia punya partner? Change and create. ABT, yes, very good. One more. Yeah, Sharifah, very good. Very good. Hutang lapuk. Last. Peruntukan hutang ragu. Peruntukan hutang ragu. Berapa? Oke, Humaira nih pandai lah. Very good student. You are very good. Oke, next. Kita tengok jawaban dia. Jawaban please. Ini. Inilah jawaban Anda tadi. Oke. Ini adalah cara untuk pembahagian masa ya, menjawab soalan kertas 2, student. Oke, ini cara pembahagian time management ya. Oke, bahagian E selalunya kita ada 3 soalan, right? So spend your time only 10 minutes in question 1. Not more than that, please. Oke. Because kita ada 2 jam setengah. So 150 minutes. So question number 1, pelajar boleh conteng catat nih ya. For soalan 2 is 35 minutes. Soalan 3 also 35 minutes. So all together is 80 minutes. Don't spend more time ya student. Kalau tidak nanti kamu tidak dapat buat soalan lain. Unless you really tidak boleh sudah jawab. Oke, bahagian B, you only choose 2, right? Daripada 4, 5, 6 kau pilih 2. Jadi dia 50 minutes kau spend. Each question 25 minutes. So kalau kamu ikut cara gini student, kamu dapat extra 20 minutes to jawab. Begini ya student, cikgu mau bagi saranan. For teacher lah ya, ini saranan cikgu. You answer bahagian E dulu. Bahagian E question number 1. Ini bagi pelajar yang kurang menguasai. Don't answer question number 2 and question number 3 dulu. Because most of question number 2 is kebat. I scared kamu tidak boleh jawab dan kamu panik. I advise my student untuk jawab bahagian B dulu. You choose 2 yang mana kau boleh buat. Tapi kau kasih tinggal lah student a few pages kan. Kalau kurang nanti kau boleh ambil kertas kau boleh kasih masuk di dalam. Tapi mesti tulis nomor soalan. So, saya advise saya punya student buat bahagian E, nomor 1 dulu. Unless you are smart student, kau boleh soalan 2, kau tengok, kacang. Soalan 3, kacang. Boleh. Tapi kalau kau sudah tengok soalan 2 nih, kebat, dia akan mengganggu emosi kamu ya. Jadi, jangan dulu lah kalau kamu kurang yakin. Pergi bahagian B. Bagian B kau pilih yang mana kau yakin betul-betul. Antara 4, 5, 6 nih pilih buat itu dulu. Tapi ingat masa diperuntukkan cikgu kata 25 menit. Oke? Buat yang mana kamu. Jangan berpikir, buang masa sana berpikir. Yang mana kau boleh buat, kau buat. Tapi tulis nomor soalan. Nanti susun ikut nomor 1, nomor 2, nomor 3 ya. Sebab kamu boleh, dia macam buku itu kertas jawaban. Nanti diikat dengan benang. Oke? Jadi jumlahnya kamu akan dapat beginilah masa. Ingat dari pengalaman cikgu, soalan 2 ini adalah soalan kebat. Jadi
once pelajar nih, begini sikap pelajar nih, kalau dia tidak imbang kan, dia terus panik, habis formula dari kepala dia. Sebab itu cikgu tidak mensarankan untuk Anda buat soalan 2 nih, kebat. Jadi pergi kepada soalan yang 4, 5, 6 nih, pilih 2 dulu. Yang mana yang Anda boleh buat. Jadi kalau tidak boleh buat, jangan banyak-banyak pikir sana, buang masa ya. Oke, next. Oke, ini soalan objektif. Soalan objektif 1,5 menit untuk persoalan. Jadi 15 menit ada ekstra untuk kita semak jawaban kita, sebab untuk paper 1 dia 1 jam 15 menit. Oke, ini pengalaman cikgu ya. Saya tidak tahu cikgu-cikgu lain. Ini pengalaman saya. Saya buat analisis untuk pelajar saya lah ya. Untuk dapat A+. Setahu saya student saya mesti salah 3 saya begitu. Kecuali dia punya paper tutup kuat lah. Ya, boleh kuat. Jadi pelajar begini. Untuk last minute nih. Untuk student saya yang akan duduk di peperiksaan nih sekarang nih. Bagi yang lemah, ada pelajar saya, pernah satu ketika pelajar saya, dia ini saya target dia A lah SPM. Dia paper tuh mantap dia, tapi dia kurang mungkin buat latihan paper 1. Kamu tahu apa yang dia dapat SPM B+ sejak Saya sudah bagi tahu dia, berikan tumpuan juga kepada paper 1, sebab paper 1 ini penting. Jadi bagi cikgu, 3 set cukup sudah itu student. Kamu dapat tahu macam sama siapa soalan tuh. Bukanlah cikgu bilang cukup, tapi untuk bolehlah untuk lulus kertas 1 nih. Ya, sebab kertas 1 nih dia ulang-ulang, soalan tuh ulang, tapi dia ubah dia punya masa, dia ubah dia punya nomor, dia punya soalan begitu. Oke, next. Nah, inilah cikgu kata dulu, soalan 1 4, 5, 6. Ini kalau cikgu lah, ini pengalaman cikgu ya. Soalan 1 4, 5, 6 pilih kan. Soalan 3, soalan 2. Nah, jadi bila jawab soalan 1, pastikan Anda meninggalkan lebih lah muka surat tuh. Kalau tidak cukup boleh diselitkan. Tapi ingat student, pastikan Anda tulis nomor soalan. Macam soalan 1 A, nanti B begitu. Jadi cikgu, nasihat cikgu bagi pelajar yang rasa putus asa sekarang, jangan. Saya tidak putus asa dengan student saya. Kalau cikgu boleh buat dan student cikgu boleh buat begitu, kenapa Anda tidak? Begitu juga dengan guru-guru lah. Ya, jangan kita putus asa. Panggil pelajar tuh, suruh dia buat apa yang cikgu sarankan tadi lah, yaitu buat dulu pekan perdagangan, untung rugi, PKK, masuk kepada pelarasan. Pasti mereka boleh lulus. Pasti. Sebab benda ini kan ada keluar dalam soalan-soalan topik yang lain. Dia bukan dalam apur saja. Kan. Dia banyak soalan. Even tidak keluar milikan tunggal kalau sekarang ini pun nanti SPM nih ada juga tuh diperlukan. Oke, ada yang cikgu target. Tapi spot. Ini target saya student. Target saja ya. Jadi mudah-mudahan keluarlah apa yang ditarget ya. Cikgu target milikan tunggal keluar, perkongsian, cobalah ya pastikan perkongsian, klub, iuran dan persatuan, ya, titik pulang modal, belanjawan. Nah, tapi kalau Anda target untuk jangan memilih-milih topik semua. Ini bagi yang last minute lah ya. Bagi last minute, pergilah pada milikan tunggal, perkongsian, ya, kelab, belanjawan. Coba-cobalah mana tahu keluar titik pulang modal. Kan manalah tahu keluar. Mudah-mudahan lah keluar kan. Oke, next, terakhir. Oke, sekian terima kasih. Usaha itu tangga kejayaan pelajar. Tanpa usaha, maka kejayaan tidak dapat dicapai. Mudah-mudahan perkongsian yang cikgu bagi ini dapat membantu Anda semua, pelajar dan guru-guru. All the best for your SPM. Cikgu pasti dan yakin Anda akan lulus. Oke, terima kasih. Terima kasih, Puan Johanna. Demikian tadi perkongsian yang sangat menarik dan bermanfaat daripada Puan Johanna. So, ucapan ribuan terima kasih atas perkongsian tersebut. Dan juga tahniah Johanna kerana telah menghasilkan bahan smart study tadi untuk subjek prinsip perakaunan SPM. Okey, syabas dan tahniah ya cikgu.
Dan seterusnya, mohon JK Teknikal memaparkan poster CDL untuk siri ke-20. Thank you. Okey, untuk minggu hadapan kita akan ada Smart Study Fizik SPM yang akan disampaikan oleh Cikgu Lee Chi Wei, Guru Cemerlang Fizik. Okey, dan pemaluman melalui WhatsApp dan Telegram akan dikongsikan pada nanti, okey, mungkin dalam minggu hadapan, okey. Dan sebelum tu mohon semua guru untuk mengisi maklum balas dan kehadiran melalui link yang dikongsikan di bahagian chat. Okey, sebelum kita bersurai, ada sudah? Yes. Okey, telah dikongsikan oleh Puan Hazwani ya, Cikgu Hazwani. So sila isi borang maklum balas dan juga kehadiran tu. Okey, dan sebelum kita bersurai, boleh cikgu semua onkan kamera ataupun video untuk kita bergambar, okey? Okay, mohon semua cikgu dengan lawan. Okey, mohon JK Teknikal semua bersedia untuk bergambar. Terima kasih cikgu. Wow. Okey, dipersilakan Cikgu Azani. Ini yang Cikgu Adrina kasih on balik. Ya, kasih on to video. Kasih on to camera. Ready, 1, 2, 3. Ya, sekali lagi. 1, 2, 3. Freestyle. 1, 2, 3. Okay. Bye semua. Okay, thank you. Jadi berakhirlah sesi dengan berakhirnya sesi bergambar tersebut, maka berakhirlah sesi proses kita pada petang ini. Okay, sekian, terima kasih dan jumpa lagi di minggu hadapan. Bye bye.